Kita mulai permingguata. Huriani Tuhan Yesus Kristus, kami peralado pertohonan HKBP serang sengsawa pasahaton Tuhamu amanami inanami do sude ruas namarpungu di ganuk bagas tabe. Selama hari Minggu madihita saluhuna. Tuata ma nama dongani jalan mamasu-masu hita saluhuna. Guarni mingguta sadarion ima Minggu papituhon dung Trinitatis. Jala topik ni mingguta sadarion ima hasadaon doho hadameon di bagasan Tuhani. Kesatuan dan damai dalam Tuhan. Marsangat matuhatai marhite per minggu tahun. Atong tapahibul maroha doho pikirata. Tapuk kama per minggu tahun. Tapuji jala tapasangat madebata marhite namange dehon buke di HKBP nomor 112. Haleluya tapuji ma. Marhite-hite guari debata ama do guarnya nakna Tuhan Yesus Kristus do guarni to di perbadia na tumo palangi do tanon. Amin. Songono do hatani Tuhan Yesus. Martua ma akan na mawas male mida hati goran ai pabosuron do nasida. Martua ma akan na yastodi ai daun nasida do debata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, hupang indo hami tuho, saileho matuhami to dini hasitongan doho dame, asa takas suboto hami nasa lomo ni roham, jalau rupi mahami maulahoni sian nasa gugonami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita saya bukaida nomor 120 sada ayat 2 doa ayat 5.
kamu ma patik ni debata di hari mingguon patik pasapuluhon sahat tu patik palimahon sahat tu pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasangapomu donatorasmu asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nileho ni Jahoba de batam tu diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasyahon, unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu, manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Rodisi masahana, atong rak maidogogo mahita siang Tuhan debata, lao mangulahong patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Mare dehita siya bukede nomor 626 ayat 1 do ayat 2. Tapauduk jala tapasere maruhata, laho manopoti dosata, tu Jahoba debata, matang yang mahita. Ale Tuhan debata, amanami pargogo na suatu dosan, para si roha midahami na dangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosanami na godangi. Di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manibil sian akka dalamu. Masay godang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingok mahami ale Tuhan, alani denggan di basam do asin ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Say ingok mahami hobar tu asin ni roham, do denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa namin na godangi. Amen. Laos tabegema hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap botar do bahenoku songon itang.
Nakperara songon abit hasuba gabe songon hapas domse. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Marai dehita siya bukwede nomor 471 ayat 2. Tabegema hatani debata turpu epistel di parminggu tahun. Tarsura di sada Musa bindu 32 ayat 10 tolu saha ayat 20 sada. Sada Musa bindu 32 ayat 10 tolu sahatu ayat 20 sada. Laus tajaha mamar soring-soring. Humulai sian ayat 10 tolu. Laos marborngin di sido ibana saborngin nai. Dungi di pabuak manasa na dapot tanganna bai silian-lean tu si Esau hahanai. Tolu puluh untuk panusuan rap doho anakna. 40 lobu jala 10 jonggi. 20 halo di boru-boru rap doho anak na 10. Dungi di masalah pertimbangan anak kosoda. Dungi sabar buan. Jala rumah berkata anak kosoda ini. Pajolo hamu jala makolang bahen hamu sabar buan. Dungi ditonai ma parjoloi ninna. Mulo pajuppa ko doho dahahang si Esawi, jala disuku ko na posoni ise doho, jala tu dia holao, jala ise na punaon akan na di jolomon. Suang songoni ditonahon doho tu napa dua honi, doho tu napa tolu honi, doho tu sudah akan mengadu akah paduani. Nin nama hatakon odeng madok hamu tu si Esau, molotung pajupang hamu dohot ibana. Jadi tari parmasi leho-lehoni di jolona, marborngin di persaroan yang gibana saborngin nai. Rodisi masahana, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan no pepsa. Amin. Maredeta saya bukeda nomor 126.
dako maha porsiao tai, so nahina tidako ni dong atas ha porsiaon di sadok portibion. Rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotanon. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernid, di panguhuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanong, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahu hudur tu siamu ni debata Jehovah amanai, pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanon, manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsia dito di Parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatain nama dok, mula mangolu sogo daging halak na umate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema tikting minggon. Shalom. Titing Huria, Minggu Pituhon Dung Trinitatis, tanggal 10 Juli 2021. Nah parjolo, permingguan di tikian pandemik COVID-19 do mutu aturan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat di wilayah Jawa dohot Bali mamuhai tanggal 3 Juli sampai tanggal 20 Juli 2021. Naung ditotopon Bapak Presiden Republik Indonesia. Songon dalan laho mang gotapon mata rantai penyebaran COVID-19 naung lam tibona panggotakna alani i sermon perhalado partohonan nadi hari Jumat tanggal 2 Juli 2021 nasalpu dipatupa secara virtual. Mamutuson asap parsidohot huriata mangulahon pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM. Aka pakobasion dohot permingguan naung diputuson asa dipatupa secara online atau live streaming mamuka sian ari Minggu tanggal 27 Juni 2021. Totong ma dipatupa aka pakobasion dohot permingguan secara online sahat tu ari Minggu tanggal 10 Juli 2021. Patupaon ni huriata ma permingguan ari Minggu tanggal 4 Juli 2021 sahat tanggal 11 Juli 2021 dohot ari Minggu 10 Juli 2021 secara online secara live streaming ima pukul 7.30 permingguan Marhata Indonesia dohot pukul sia wib permingguan Marhata Batak marhite titingon usosoi hami masude ruas ni huriata asa tapatuma permingguan di bagasan de marhite naman dohoti permingguan napinatupa ni huriata di kanal YouTube HKBP Resort Srengseng Sawah. Jala patu paota ni huriata ma muse permingguan secara tatap muka di gereja ima hari Minggu tanggal 25 Juli 2021 ditolu partikian songon nasional. Jala pertanyaan wilayah-wilayah di gereja dohot sermon perhalado partohonan ima hari Jumat tanggal 23 Juli 2021. Rap Mahita mendukung upaya pamarentah pusat dohot daerah laho mamutuson mata rantai penyebaran COVID-19 marhite na mangudukon PPKM darurat naung ditotoponi songonima pinabotohon tuhita saluhutna. 2.
pendaftaran ulaun perguru Malua tahun ajaran 2020 saat 2022. Hombartu program kerja HKBP Serengseng Sawah tahun 2021 ima taringot tu perguru Malua tahun ajaran 2021-2022 nunga dibuka huriata pendaftaran perguru Malua tu aka anak-anak remaja nahudul di bangku SMA manang SMK manang sederajatna mahasiswa dohot aka ruas naso marguru dope tu aka anak-anak remaja dohot mahasiswa manang ruas nalaho mendaftar wajib pasahaton fotokopi akte baptis akte lahir dan kartu keluarga jala mabuan surat pengantar sian sintua wilayah nabe jala dipasahat tu kantor sekretariat gereja. Pendaftaran perguru Malua tahun ajaran 2021-2022 dibuka mulai hari Minggu 20 Juni 2021 sahat tu hari Minggu 25 Juli 2021. Tolu sermon atau PHD kategorial perempuan. Punguan perempuan huriata patu paun sermon PHD kategorial perempuan di hari Rebo tanggal 21 Juli 2021 mulai jam 10 WIB secara virtual merhitip aplikasi Zoom Meet. Tema di sermoni sian Yohanes onom ayat sada satu ayat sada. Meeting ID dohot passcode dikirim melalui WA grup perempuan dohot parhalado HKBP Serengseng Sawah. Sialai misosohon tu ganup perempuan huriata asama dohoti sermon atau PHDI. Opat rapot pandita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu pahon rapot pandita distrik tahun 2021 di hari Rebo sampai Jumat 2021 sampai Jumat tanggal 21 saat tanggal 27 Juli 2021 dipatupa secara virtual nagabe tema di rapat pandeta distrik debatado hagogo oku puji-puji oku dan mabiar au sian Yesaya 12 ayat 2 dohot subtema pandita HKBP rapmar haposan tu debata jalan masih urupan di partikian COVID-19 sia marhadonguan tusi borhat do amata de pandita tambunan dohot amata pendeta SP Sirait madohoti rapot pandita distrik 5 ruas nomor sahid dia boimat tajaha di lembaran nong tersedia di sontar surat ono 24 alai jadi taba jadi ono 20 halak masude hatani debata mandok rohani hilas manukpak hahisaron alai anggoton di nagondok pamalas holi-holi sian poda 10 pitu ayat 22 paunopon peduli kasih HKBP Serengseng Sawah turuas natar papar COVID-19 sia sermon perhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah na di hari Jumat tanggal 2 Juli 2021 na pasalpu manotopon laho mangulahon ulaon peduli kasih HKBP Serengseng Sawah tu akar ruas ni huria na terpapar COVID-19 sia na dirawat di rumah sakit manang dirawat di ganuk bagas nabe atau isolasi mandiri ima mangalehon bantuan sekedar sian huria songon minuman atau suplemen laho meningkatkan stamina daya tahan tubuh patu paon ni huriata ma ulaon peduli kasion saleleng adong masa PPKMD domutusi akar ruas ni huriata totong ma huriata na terpapar di COVID-19 sia nasotar surat guarna di warta minggu sadarion asa radema di pabuahon tu dewan diakoni HKBP Serengseng Sawah atau kontak person Sintua M Munte dan Sintua M Sihombe
Pitu, sumbangan tu peduli kasih HKBP Serengseng Sawah. Nunga sahat tu Ruhyata sumbangan sian keluarga K. CH Sirait boru pangaribuan wilayah opat, IMA suplemen, vitamin, susu kotak, tisu basah, pencuci mulut, dohot masker naung dikemas, gabe 20 paket. Dohot sian keluarga Sintua M Siringo-ringo boru Banjar Nahor sian wilayah Tolu. IMA sadus minuman suplemen UC 1000. Ganuk perhalado dohot ruas ni Huryata pasahaton mauliate matu nasida. Pawaluhon pasahaton sembako tu ruas ni Huryata terdampak secara ekonomi. Hombar tu keputusan sermon perhalado partohonan AKP Serengseng Sawah na di hari Kamis tanggal 15 Juli 2021 nong salpu Huria pasahaton bantuan sembako ruas ni Huryata atau keluarga HKBP Serengseng Sawah na terdampak secara ekonomi siala pandemi COVID-19. Ia nagabe kriteria ruas nama jalo bantuan sembako 5 ruas atau keluarga naso berpenghasilan tetap nama ngalului ngolu-ngolu ganup ari dohot nasida na kehilangan pekerjaan manang nafkah hidup siala pandemik COVID-19. Tu ruas ni Huryata nama memenuhi kriteria ni sosohon asa mendaftarhon keluarga nasida sintua na adong di wilayah nabe. Pasahaton sembakoi di Patupa di hari Jumat sampai Sabtu tanggal 30 sampai tanggal 21 Juli 2021 maringanan di Gedung Serbaguna HKBP Serengseng Sawah. Sia partisipasi untuk kegiatan pemberian sembako kepada jemaat yang terdampak secara ekonomi. Tuhita ruas ni Huryata hombar partisipasi dohot dukungata tu ulaun pasahaton sembako HKBP Serengseng Sawah tu ruas ni Huryata na terdampak secara ekonomi sosial siala pandemik COVID-19 terlumobi di masa PPKM daruraton. Partisipasi dana lahotu paradehon sembako boima ditransfer tu BNI KCP Universitas Pancasila antara lain HKBP Serengseng Sawah nomor rekening 0331172009 Guarni ruas naung pasahaton bantuan dana partisipasi dohot dukungan aka ruas ni Huryata tu ulaun peduli kasih upasahat hami mauliate pasak puluhon ruas nama ulang tahun perhalado partohonan HKBP Serengseng Sawah pasahaton selamat ulang tahun tu ruas nama ulang tahun di Bagasan Samingguon IMA siang tanggal 12 Juli 2021 sahat tu tanggal 10 Juli 2021. Daftar guarni ruas nama ulang tahun boy mata jaha di lembaran naung di parade Huryata. Hatani debata mandok biar mida jahoba mangudut ari-ari alai jepek do anggo aka tahun ni parjahat. Sian poda 10 ayat 27. 10 sada titing pelean. Titing pelean Huria di Bagasan nasa mingguon boy mata jaha di lembaran naung adong di hitabe. Sude perhalado ni Huryata mandok muliate matu sude kita ruas naung mangalehon aka pelean mingguan pelean bulanan manang pelean tahunan pamuloteon dohot perpuluhan tutuhata marhite Huryana songonima sahat ni titing Huria di Bagasan samingguon saya di pasu-pasu tuhata ma salhut aka peleani taulas ni roha di hita ruasna bahen hasangapon dohot hamuliaon ni guarni tuhata moliate. Marede maita sia bukuede nomor 120 tolu ayat sada do uduna
Hut papungupelian sada A do sada B. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita saluhuna dihamua manami inanami nahinaholonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lausoninang ruas ni huriata HKBP nama dohoti parminggunon marhite-hite channel YouTube HKBP Srengseng Sawa live streaming di bagas Taganuk mersada-sada horas madihamu amang dohot taminang di bagasan Hahi Pason dohot lasniroha mahita saha rodi obas tikion laho majalo bohal ni todita ima hatani debata ujahan di jamita di minggu tasadarion ima di minggu papituhon dung Trinitatis tersurat di surat ni Apostel Paulus madapoton huria Efesus bidu 2 ayat 10 sada saha rodi 22 hujahaho madihita ganup dibaheni hamu si pelewe guhian natargoar naso parsunaton digoar akan nasomal didok parsunaton napinatu pani tangan ni sibuki ingot tamu ma dang perjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaun Israel dohamu jala dang taruli di akka perpadanan baga-baga suada sihirimun jala suada debata di hamu di tanoon alayang gunuaing di bagasan Kristus Yesus dohamu jala dau pehamu najulu gabe di pajonok mudar ni Kristusi dohamu nuaing ai ibana do pardamiatta dung di pasada naduai jala ditaktangi dorpi perholangani ima hamusuoni ai di bagasa daging na do di loha ibana patiki ima akatona dohot aturan asa ditoppa di bagasa dirina na duai
gabe sada jolma nai baru pajongjong dame. Jala dipadengkat do na duai di bagasa daging nasadai tu debata binahen ni silangi ai disido di pusa ibana hamusuoni dungi Roma ibana mamaritaho dame di hamu akan adau dame nang di akka nadono ai marhite ibana adong do dalan manopo amai dihita na dua ragami di bagasan sada toddi asada dabe akka pai solat manang pangicua hamu akadongan saharajaon rappon akan abadia do jaladongan sabagas ni debata ai di pauli-uli do hamu di atas ujahan ni akka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu persuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jala lam gadda gabe joro nabadia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuli gabe parmianan ni debata di bagasan toddi ido sahak ni turpukta di minggutta sadarion na mangigil tema manang topik hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhani ido tutu macai ulido hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhan merperbuehon akka parange merperbuehon akka pasu-pasu merperbuehon akka lasniroha jala sudedo rahita maka tidak kocak mulunung merhasadau jolma mulunung merdame jolma sasitonga tuk swadong besi alo disi tuk swadong besi habiara disi sadok pai maho pasu-pasu nama sadok pai maholas niroha nama di bagasang nguluna ainunga sonang ainunga merhasadaun ainunga mardame idu na hinirim ni jolma di sisi ni tano jala idu sa sitong na bagian na subuhi sirang disakap ni debata marhite-hite Yesus Kristus naro tutong-atongan di portibio base korro Yesus Kristus tutong-atongan di portibio sa sitong na dua hali do nong terdegradasi na dua pangalaho ido nong mulai mago siya tonga-tonga ni ngulu ni ganup akajolma hasadaw rohadami digati dohot keakuan kesombongan tegar tengkuk dohot pangalaho nang parange na saya patujoloho potohon patujoloho gugu patujoloho parbinoto patujolohon akan adong di ibana gabi jupang ma pangalaho na manuha-nuhati parange doho padahon doho pangulaw ni akadongan na gabi jupang ma panuha-nuhati parange doho pabahenan ni akadongan na madok sala doho audo na sitong madok beku doho audo na tikor madok dumengket doau dang sitong jala dang tikor dak suman nabi nahemi hape sa sitong na mulut ruji-ruji di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta suarong na sitong na wina taulahon horo na wina sitong sikop na wina taulahon di tonga-tonga ni portibio tangarong napi na sitong ni debatado hita napi na tikor ni debatado hita napi na rumudu-mudu ni debatado hita napi na dimun-dimun ni debatado hita alani ido hupikira kamang do taminang hita na pungu di bagasa tikyon na sinodangan ni toddi ni debata marhite-hite hatana na badiyai
Na ikut tak kasih dota. Ahado nama berhati debata marhite-hite apostol Paulus pola ikon pasahatonna hataon tutong-hatongan ni Huria Efesus. Mereka harus sadar, hita be ikut sadar. Ada hola tu Efesus nang doho tu hita di bagas atikon di pasahat debata do turpuhon. Hata nama ripolo nama cebagas lapatanna ikon persirang gutonota. Kita harus merenungkan setiap saat bahwa firman Tuhan ini maceborado teanota. Ternyata orang Efesus itu tidak lagi dangbe manggobarhon hadirion ni debata. Di parange, di pangalau, di tonga-tonga, ni pumua, di bagas joro, sebagai parhalado, sebagai naposo ni dewata, sebagai orang Kristen, tidak lagi menggambarkan bahwa mereka adalah pengikut Kristus. Manang dang dope manggobarhon hadirion na sida, songon si huto Kristus. Tapi mulidok Kristen songo pangatus yota sabitas basi huto Kristus mah mulunung didok si huto Kristus berarti iko parange doho pangalahone Kristus do ikon datarida takas di bagasang muluta mulu parange doho pangalahon na songo Kristus do sasitong na dame doho hasadaon adalah dua hal yang tidak bisa ditawar-tawar lagi untuk menjadi prototipe kehataridaan ni parange nang pabahenata songon si huto Kristus. Itu tidak bisa lagi ditawar-tawar. Hasadaon doho dame songot tema di minggu tesadario. Hasadaon doho dame di bagasa Tuhan ni. Alani dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jumulu do hata pamuhai di surat ni apostol Pauluson madok nasa sitong nai taringo tu status ni ruas ni Huria na adong di Efesus mulu taida di bidusada ayat sedai manopot akan abadia itu dah ahu surat tinongos ni apostol Paulus apostol ni Kristus Yesus sialomo ni rohani debata maddapoton akan abadia na di Efesus akan aporsea di Kristus Yesus akan abadia na di Efesus akan aporsea di Kristus Yesus dibuhai do hoti Yesus sitong na boido o semacam attack hentakan laho pasonggopon asa tarjolma tutu ai do kana bedia hape manaili satok kitu pudi ai na bedia na haruna hula huna selilingok kape ai songo dia do hape pano bauku di Kristus Yesus na selilingok kape diharapkan holan marhite-hite entry point jupang hasadaun, jupang rohana tarjolma, jupang kesadaran. Ngasala au Tuhan, hutopuk madoraku. Iko martangi yang mau tu debata, nunga merdosa au. Nasa sitong na habadiaon na dilakopot tu bagasa diriku. Nasa sitong na status dohot hadirion si soba Kristus au. Tapi ternyata dang habadiau kapihulahon. Dak songon hadirion di jolma nama doma Kristus sampai nahulahon na salilingo. Sai hupamene dodong aku na asing. Sai husuadaho do akadong aku na asing. Sai hudodo hola nau do nasitong. Sai hudodo hola nau do natikor akadong aku si suada do saluhuna. Itu Bapak Ibu saudara-saudara. Pelagi mulut ajaha. Mamu kasihan ayat 10 sada sahat rudi ayat 22 pola do macelebat nak peniku jaha kamang nutamina ise do hita na jolo roa tanga dong tidak ada apa-apanya siswa ada do hita jala memang ikut dilakopur tu bagai sedirita
Bahwa jolma naso mardame, jolma naso marhasadau, dangarong capar ni dia siang anu, dangarong capar ni taringo tu harajau ni dewata. Di bawah ini hamu si pilih beguhian, ngatar goar naso parsunaton, di goar akan naso mal di parsunaton, nah di patupa di tangan ni sibuk doh ingut tamu ma, dah perjapar di Kristus hamu ujui, hape nuai ngabuka. Nah di pasaha tu hita kamang dot taminang. Au dudale dohot hati korani manangise nana yang lau tu bagas damang tu curko iko marhite-hite damang. Bukan marhite-hite pati, bukan marhite-hite parsunaton, bukan marhite-hite pangulaon. Benar. Parsunaton, ulaon, parange, dohot lan akana asing na dinggan, mangihuto na kaaturan ni huria dalat tamai. Hataridaan ni parsobaot tamai. Hataridaan ni hauduot tami tu debata danggabe suhat bahenota laho manuhati akapa bahena idongan gabe tasalau nak kadongan nas juk dia kamang dut taminang. Selalu kebenaran yang kita lakukan kita jadikan sebagai barometer untuk menyalahkan atau mengukur perbuatan-perbuatan orang lain. Itu tidak benar. Mulujol mana mardame, mulujol mana marhasadaun. Dia tidak dituntut hanya mampu untuk menerima kelebihan orang lain. Alai dituntut donang lahu majakon hahurangan ni akajolma na adong di humaliang na. Tak pola pa jorok ku bisa desedew na kamang dotaminang. Kupikir jolma na sumobba di bata. Jolma na mangulu di bagasan Kristus Yesus. Di mana kaningan naung sinorahon ni para gedata taringok tu patiki. Patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Mata parsia jari mata jaloi. Patik ni debata na 10 dibagi tu 2 lei batu. Sada sahat topat taringok tu hado hubungan tadoh debata. 5-1-10 baru hubungan tu jolma nasubitar sirang dui obat tu Matius 22 itu sahabat tulu sedei 2 patik raya pangaripunan ni sudia kapatik dohok pangajarion ni sudia kapanurirang dohot akasi foto surat dohok akapatik aolongi made batam sin nasa roham sin nasa pikiramu sin nasa gugum sin nasa ate-atem jala haolongi ma ngamu jolma dosud diri. Itu rahu pikir hataridani jolma nasumobba debata di bagasan ngoluna ikut tadi dari songo dia do parangena songo dia do pabahena na maradopon aka jolma na di humaliangna. Mulu tado do argado di bata dia ala imana do sipalua songo nima argani jolma na adong di humaluakta. Ai ibana do hataridaan ni sipalua na ada sipalua do debata di hita. Ikut dos do tanakokna do pertuatna. Molodang dos pergaus do hita di do debata marhite si Yohanes. Pergaus do jolma madok holong rohana di debata alai di hosomi dongan na jolma. Itu tidak boleh. Daksai hola manobba debata. Kodohok donang patuduhon panobaon na tu debata marhite-hite ngulu na masih haholongan daksa itu hola makaholongi jolma ngahu haholongi jolma hatarida ni subak tu debata dak pola rikota marbinggu dak pola rikota live streaming dak pola rikota martangyang do ibadah daw ikut dos do pernah kok na do pertuatna itu baru na berpudi dos do hita dia do pani debata siam mulana dos do hita dia do pani debata arang maribar hita daro para singata nunga di ukap debata dorpi parsirangani kupikir saya tak ingok dope mulu marulun na ho mati kamang do taminang dungi tos ma hosana baru selanjutnya hamuse mariba ma hire tangadong be para singata tarung be perbedaan dia do pani debata
Nang di bagas joroi darong be istilah ruang maha suci, ruang suci, eper inganannya kana umum na khusus doh akamalim doh dos doh hita dia doh pani debata dangarong marasi. Na doh na jonok ikko sudiro marna punahon debata. Allah itu adalah Allah yang universal. Dada holam milikku, milik Israel doh akalan na asing. Tahu dus duhita dia do pani debata asa dada be akka pai solat manang pangicua hamu akka do ngasahara jaun rap akka nabadia do jala dongan sabagas ni debata mulundu teh nguluho ni sasitong na tarong be diala Yahudi sema do non Yahudi parsunat do hamu manang dang parsunat dang adong be dus duhita dia do pani debata majalo pasu-pasu nasiat debata majalo akka baga-baga doho lan akka si leho-leho ni debata si parhasia ngota si hanguluho nota di ngulu si ganupari asa gabe pasu-pasu dohot halomuan ni roha ni debata hita alani dang beadong istilah rupani hamu najonok doho akka nadau sude hita gabe dongat gabe rap dia lupa ni debata majalo pasu-pasu ni debata. Tuhan itu adalah Tuhan yang jauh dan Tuhan yang dekat, Allah yang imanen dan Allah yang transenden. Nah, hamu nadau ujui nuaeng nu ngajonok be ngadi pajonok debata be ngadi patuduhot debata be songo dia holong ni rohana na jolo hamu dang parjabar nuaeng nu ngagabe parjabar. Itu adalah kasih setia anugerah yang daripada Kristus. Mulunung du sudi hita majaloi wasa be se ekonarong sekak-sekak di hita wasa be se ekonadong rohana juking di hita wasa be se ekonadong hamaolo di hita laho mangulu jala manguda di bagasa dame doho las ni roha nunga di padame di batabe hita doho amana alani ikum mardame do hita sesama hita jala ikut tapatuduho dongulu na mardame bahwa memang damai itu sangat indah dan damai itu adalah merupakan sesuatu yang luar biasa. Marhite-hite ngulu na mardame boido hamona konota gudang akka paraloan nang di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni luat nang di tonga-tonga ni huria dang bohi mago ngulu na mardame. Amen. Martangi yang mahita debata Jehovah hamanami na marhabang sa di Banua Gijang. Puji-pujian hama uliateo di pasah rohanami tuho didongani asini roham denggan di basam hami saha rudio bastikyo jalanunga saur hatam di tonga-tonga nami na manugu-nugu hami na manai rohanami asalam tutakasna pakka nguluhonon nami dinahu sobbahami ho nagabe sobbaon nagabe ojahan nagabe bonani ngulu nami nang ma ikkosongoni nang parange nang pabahenan nami molo hura jumihami hodo debata nami hodo si palua jale si pangulu hodo si pardami totu akka nasumobaho ikko do patuduhononna songo dia do hadiriyommu nang patuduhonon nami di ngulu nami si ganupari o debata Jehovah amanami di tonga-tonga ni totangan di tonga-tonga ni hamamasan nasay muba-uba di hasianganon si pata talpedo hami tu pangalaho naso hinalomohon ni roham talpedo hami tu hagijangon ni roha talpedo hami tu roha diri talpedo hami tu roha sibuk ale Tuhan nunga di pasahato barita nauli itu hami marhite-hite hatam nabadiyai pargugui parbisuhi parbadiyai mahami asa margugu marbisuk jalam badia hami di parange nang parngulun nami si ganupari molo diajari ho hami asa gabe halomuan ni roham mamarangehon parange nabadia parguguhi mahami di siali Tuhan asa marhite-hite hami martaba-taba akan marpos ni roha marhite-hite parange nami martaba-taba akan marlas ni roha
Tuhan debata Jehovah manami. Takas do di boto jala di idaho bangso nami. Portibion huriam. Nasa ito tong boha-bohao do pehinorhon ni sorimago ni COVID-19 siya. Sipata lomos do rohanami. Alay di bagasan lomos ni rohanami dang margudupok kami. Tuhodo hami mar pangalualuan. Tuhodo hami maninggak ko diri nami. Asa urupi hami, urupi portibion, urupi bangso nami, urupi nang huriam. Asa boy malua hami sian sore mago. Na lemar tiburak di bagasa tikina parpurio. O di bata Jehovah manami. Torop akaruas ni huriam. Torop akana makaporsyaiho. Sinonggopan ni virus COVID-19 siyay. Ngeriada dong dosaha tu na agwakosa. Pola ikon marsahit dirawat di rumah sakit. Isolasi mandiri doho lana kana asing di bata Jehovah manami disodo hami berpagi dua gomos tuho jama pamatang nami jama pamatang ni sudi ruas ni huriam apeho tangam munalabo jalana sun badiai mangaleho gogo pos ni roha margogoihon obat doho si panganon parhitiamu maali Tuhan mabuk-buk sahiti mabuk-buk virusi siap pamatang nami siap pamatang niakadongan nami asih roha maali Tuhan leho gugu doho pos ni roha di sudia karuas di huriam nasi nonggopan nai asa anggiat holan tu sasada saho nasida marhaposat jala marpakusat dea marhitei maali Tuhan lempapos maroha nami di huwasom tiroi hami asa anggiat hujagaho kami diri nami hahi pason nami debata Jehovah manami pasu-pasu manang sudi ruas ni huriam bangso nang negara namium hinorhon ni PPKM darurat arong do nama cohok sinak kaulon na arong do nagabe terganggu matak akaulona gabe moru manang pasu-pasu si parhasyangon dasida nebata Jehovah manami apalagi do sahik nobalga mulu gabe bobonosan mulu gabe ganggu taringut tungulu siap hari halani papos marohanami mulu iko marpangoti kami ajari hamili Tuhan mulu iko gabe moru si panganon nami moru si pakion nami ajari hamili Tuhan pasu-pasu na adongi asa marlipa gadda pakorhon na papos rohanami Tuhan na ukapomu dalan nalumehe tujulanud di hami jalalehonomu pasu-pasu na marlipa gaddai di hami huriam hakabipi anggia magabi hite-hite mangaleho pos ni roha tu saddo ruas ni huriami nangakana marlas ni roha marhite-hite na marulak taon hatutubu dohot hot ripe di bagasan na sa minggon ipe dohot manang nasida jamotton ia marulak tau pe nasida namoru do ari-ari na di hasianganon alani molo di lehoko akapartikian ajari manasida madok mauliate asa anggiat gabe pasu-pasu ngulu nasida atong Tuhan hupasaha jala hupagonggopok kami masudi ngulu nami tuho ulan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho amen tapuji Tuhata edde 650 tapasaha mapiliata
martangiang mahita tapasaha mapiliat tu debata ale debata amanami na di Banua Gijang horo haroroani saluhut si lehon na denggad doho nasa ulibasa na mauliutus kupasahat tami masian na lehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parahasya kami pilihanon pati bulhon haraja omu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami godang ni silehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu na siya debata mula mahamu di bagasad dami di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hom madamena tutod di munabe amin. Madihita di hamama nami dohot ina nami sudah ruas ni huriata HKBP Serengseng Sawa songoninang HKBP Ciganjur nama dohoti live streaming on tuhat taman nama masu-masu madongani hita mamuka dari marsugut tapuka kaulota di bagasan bulus niroha di bagasa pos niroha di padongan yunu dewata di lehon jala ditupak madihita hahi pason buhita pajupang tuakati kinero di bagasan hahi pason horas madihita saluhna